Yá híin zeto dórer, ítara mati uçédde, ete tinga no matá be munafekor fua, ete tinga no matas. Aijja 7 bosór eri buzí aiccí de no matas kiyá? Suddin nafakor fua ókkol, aijja foijjonto lidar, tanzim, organization, suddin nafakor fua córom no lager? Tura ma baf kotol gorí, rep gorí, decóttun elai di, gór fulai di, beggún genocide gorí, ar beggún adi dekí me aijja córom no lager? Kiyólla lidar? Suddin nafakor fua, sakri foijjonto Indu cókol ura, no suda no, suddin balator bacca. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yiántun ARU buli hoi, ziba niki Ruáingar jomaat hoó. Híba Ruáingar party, ARU party ziba niki asé, híba Ruáingar party no. Híba beimanor party. Ruáingar bútore hodún zin dalal, tabbe, ricwotkur, dukabaz, zedún niki nille, hín beggún joçiyoró Ruáingar besibolla ARU buli hoiyóre de asé híba tonzim banaiyé de. Toi onora keén cúndor gorí hoór, íti munafek, ze niki ARU DG hoór, íti munafek. Hotá buzón né? Eçé ki DC, eçé ki ARU? Beiman ókkole háiti háiti koumore besi besi háiti háiti aijja de asé, etodin foijjonto aiccé. Tuáñra ki goijjó? Tuáñra Ruáingar party buli hoiyóre, Ruáingar munazzama party buli hoi, tuáñra OIC re bisto, fura duniyare bisto. E Wakaruddin bái, Razauddin ziba niki hoór, wallahil azim sobse ala munafek beiman gurú íte. Hotá keén miça miça gorí hoór, norom norom gorí hoó dekó né? Íte ek lombor munafek. Rifujir mazé ziín niki Bangladecór torika loiyóre ham gorér, yían mazé cúkuriya goró. Hín goródde munafek ókkol dórodde bála manúic, bála manúic dóra zaibo, munafek ókkol dórodde étolla híte mati uçédde. Eçé rifujir mazé zedún beimani munafiki gorábar foicá di diyóre, beggún munafek nafakor hándan ziín niki asé, bar mulukor mazé ziín niki tabber hándan ziín niki asé, híine foicá di diyóre, Ruáingare besi besi foicá di diyóre, zulum goradde, maradde, háradde. Yá hín zeto dórer, ítara mati uçédde, ete tinga no matá be munafekor fua, ete tinga no matas. Aijja 7 bosór eri buzí aiccí de no matas kiyá? Hoçé ARU maradde eçé. Suddir beimanor jomaat ókkol. Bar mulukor mazé táiyore añára besi besa kina, Ruáingar besa kina gorí háibolla buli óro. Fottí farattú fañszon fañszon manúic loiyó. Manúic loi ki goijjó de? Sai dehá zai. Besa kina goródde duniyar mazé Ruáingar besa kina goródde ni? Tuáñra fet bórai de ni? Koumolla ki ham goijjó? Sai dehá zai. Isar do. Suddigga suddir dalalor hándan ókkol. Ar cótani no goijjó. Ar cótani no goijjó. Cóor háibolla dawot no do. Háram háibolla dawot no do. Cóor háila de, háram háila de, híni din Islam ot golibolla kucíc goró. Eçé hono ARU nái, hono party nái ere. Partyr nam di diyóre koumore de asé diya, dóngco gorí félaiya, dec sára banai félaiya, koum dec sára banai félaiya, decór bikari banai félaiya. Suddir háiwanor fua ókkol. Tuáñrare insán hoilé to gúm óibo. Musolmanor hotá guli mari félo. No kafer, no musolman, no insán, hono kessú no tuáñra. No Islamor dormo mano, no din Islamor dormo mano, no de asé kina Kiristan dormo mano, hono dormo no mano tuáñra. Tuáñra hoó de nastik. Aijja keén cúndor gorí dawot de sasai, ín ó munafek. Eçé ki party? Hono party nái eçé. Ziba party uiththé, ze partyre Allaye gosá diyé duniyaiyo, dino, hé party uçí giyói. Eçé ar hono tuáñrar honó kessú no solibó, tuáñrar hotá, hotá no solibó tuáñrar. Añára ekdom mori zai foribó, añára Arkan azad ówa foribó. Yián uore aibálle tuáñra ham goró, añára awaz no diba. Honó partir nam no dóriba. Partir nam dóri dóri koumore dase hótom gorí félaiye, besa kina gorí gorí. Suddigga suddi nafakor hándan. Cóor gusto háibolla dawot dótte né? Haram háibolla dawot dótte né? Islamor mazé dini Islam na añáttu nai. Jaheliyot aigiyói goi, goru moicót loi giyói goi. Hána fina honó ekkán imtiyaz nai. Goru hána hái loi, foicá loi, foicá, foicá, foicá. Íba ki halal, ki haram, ín to honó kessú nai. Hé hotálla, din cíkibolla kucíc goró. Imanor sáte kolma fori hoiddé, uggúa zodi harami foicá hoódde óile, 40 din tuáñr gaa no fattá hoódde. Tóile aijja haramir mazé tuáñrar nosol foijjonto foida óiye de harami loiyóre. Tuáñrar ebadot né? Tuáñrar ebadot no óile tuáñrar kiyólla lage na? Ar to koumore mana kiyá gore? Musolman buli hoi mana kiyá gore? Hétolla bazi ókkol duniya yián ma kitta aiccó de? E lorai goitte aiccó de? Maramari goitte aiccó de? Haçahaçi goitte aiccó de? Islamor mazé maramari haçahaçi nai. Kurane ziyán faisala goijjé, híyan ma haça foille haçibo de. Ende maramari nai. Ende maramari nai. Ende fasad nai Islamor mazé. Din Islamor kanun solodde óile, sída solodde óile, honó maramari nai ere. Ín tuáñra kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Kiyór far goijjó de tuáñra? Aijja 25 bosór fuain ki far goijjó de? Munafekor fuain bisi bisi, koumore bisi bisi háiyo de. Nizor femili solaiyo de. Beggún nafak. Tuáñrar fuaine nafak. Tuáñra iye nafak. Tuáñrar de asé doulote nafak. Tuáñrar ebadote nafak. Kobul no goríbo, Allaye kobul no goríbo. Ki goríba de? Kiyólla goródde? Hétolla Allar waste cíthi goi zogoi, honó partir nam no dóriba. Partir nam dóri dóri aijja refugee hodún kotó kotó goijjó tuáñra. Ziba hottar party uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah, híbar fuañti aile aiyó, noóile tuáñrar no lage, koum no lage. Tuáñrar koum buli mana no goré. Tuáñra koumor besa kini buli háiyo, tuáñra ke koum mana goró? Tuáñra koumor dorbador goijjó, tuáñra ke koum mana goró, koum buli háiyo? Din Islam añáttu noiya kaim óibo de Arkanor zominot. Din Islam añáttu noiya kaim óibo de. Din Islam dóngco gorí félaiye tuáñra. Musolmanor nam di, koumor nam di, koumor besot de, besa kina hótom gorí félaiye. Tuáñrar besa ar no lage, honó lidar no lage ar. Awam manúic lidar banai tuáñra. Suddin nafakor fuain ókkol, aijjó foijjonto lidar, tanzim, organization, suddin nafakor fuain córom no lage? Tuáñra ma bóinore kotol gorí, rep gorí, decóttun elai di, gór fulai di, beggún genocide gorí, ar beggún aijjó dekí aijjó córom no lage? Ki lidar? Suddin nafakor fua, sakri foijjonto Indur, Indur sokol ora, no suda no, suddin balator bacca. Yariyo, yariyo, sára yariyo. Yariyo ki? Fun maijjé de fura koumore.